Kan tanyoe meupiléh itu, nyoe. Bèk insya Allah, insya Allah sabe, Komandan. Droeneuh sebagai Panglima Perang Aceh, droeneuh adalah lungkée nyang sangat kubai inoe di Aceh. Droeneuh adalah ureueng diseugan inoe di pusat. Maka oleh sebab nyan, kamoe sebagai rakyat jelata meupeusan bak droeneuh, apabila droeneuh terpilih sebagai ureueng lumboi sa di Aceh, nyan lôn harap sangat bak droeneuh, tulông neuhôi inspektor asing keunoe u Aceh ataupun ureueng kaya nyang na di pusat di Jakarta inoe, neupuwoe keunan u Aceh 40 droe, neuyue neulakée pabrik-pabrik nyang na inoe di pusat meu-20 boh ataupun 30 boh, neubuka inan di Aceh, neupudeb UMKM di Aceh. Kamoe ureueng Aceh seungsara ka, ureueng droeneuh na neuraheueng droeneuh na neupike, nyang ka troe pruet droeneuh mantong golongan-golongan ureueng droeneuh. Kamoe inoe kujak u Jawa mita péng, kujak Malaya mita péng, sedangkan Aceh hasil bumoe, hasil bumoe nyang ithée donya hai Aceh. Tapi rakyat Aceh marat-marit, deuk, kiban hai tamita péng, 100 ribée tamita péng Aceh, hanjeuet tamita. Maka oleh sebab nyan, himbauan dari kamoe aneuk rantô kepada droeneuh Pak Muzakir Manaf, apabila droeneuh singoh terpilih jeuet keu ureueng lumboi sa di Aceh, tulông. Bèk neujanji-janji mantong, tulông lapangan kerja neubuka untuk generasi Aceh, supaya generasi Aceh muda-mudi bèk lé ijak u luwa nyang mita rezeki. Nyan harapan kamoe aneuk bansa beuh. Bèk neujak pidato mantong haba-haba mamèh nak jok bak masyarakat. Hai kap lé. Apabila ureueng droeneuh singoh ka terpilih hana neubuktikan neubuka UMKM di Aceh, berarti ureueng droeneuh adalah pengkhianat mandum. Haba mamèh sabe neupeugah keu rakyat. Leubeh gèt ureueng droeneuh teubiet dari Aceh, bah kamoe dari rantô muwoe keunan u Aceh, meupeudong Aceh, meupeudeb UMKM, uhôi ureueng luwa untuk rakyat nyang na di Aceh. Beu rakyat Aceh beuna geunikmati perdamaian, beugeurasa kiban hawa geusigoe-goe, geuneuk bloe bajèe baru, geuneuk sôk sepatu baru. Karena dari aneuk gobnyan ijak keureuja, inan hasil di Aceh geunikmati oleh ureueng Aceh. Nyan keuh harapan kamoe. Semoga peue nyang neupeugah nyan beuterbukti neulaksanakan deungon beutôi-beutôi. Terima kasih. Saleuem aneuk rantô.